Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibi e saludo fraternal di bo sirbidor. Ke pas di Señor por ta ku nos durante e ora aki ku nos lo bai trata nos resumen di e siman ku ta papia di e Spiritu Santu, e Palabra i orashon. Anto e versíkulo di memoria ta saká for di Romanonan ocho, versíkulo bintiseis ku bintishete i e ta bisa di e manera aki, E Spiritu tambe ta yuda nos den nos debilidatnan, pasobra nos no sa kon hasi orashon manera mester. Ma e Spiritu mes ta intersedé pa nos ku kehamentunan ku no por wòrdu ekspresá. Awor esun ku ta skrudiñá e kurasonnan i konosé e mente di e Spiritu, pasobra e ta intersedé pa e santunan konforme e boluntat di Dios. Nos komo kreyente no a ser lagá pa nos kuenta pa enfrentá problemanan den nos bida. Asta ora ku nos no sa kua ta e palabranan adekuá na momentu ku nos ta hasi orashon, Spiritu Santu ta hasi orashon pa nos i ku nos i Dios ta kontestá nos. Nos ku yudansa di Dios na e momentu ku nos ta hasi orashon, nos komo kreyente mester kere, mester teme di ta den su presensia. O mihor bisa, nos no mester tin miedu pa ta den presensia di Dios. E kreyente mester pidi pa Spiritu Santu intersedé na su fabor konforme e boluntat di Dios. Anto despues ku ora ku e presentá su petishonnan na Dios, e kreyente mester konfia ku Dios semper lo dun'é lo mihó. Spiritu Santu no ta kita nos debilidatnan, sino e ta yuda nos i ta duna nos forsa pa vense, esaki ta di akuerdo ku Segundo Korintionan kapítulo diesdos versíkulonan ocho i nuebe. Ta p'esei nos mester ekspresá den nos orashon nos sumishon kompletu na e boluntat divino, meskos ku Hesus a hasi Manera ta pará skibí den Mateo kapítulo bintiseis versíkulo 39 i tambe den Juan kapítulo diesdos versíkulonan bintishete i bintiocho. Dios ta anhelá pa yena nos bida ku su spiritu santu si nos dediká nos tempu pa ku Hesus den orashon i studiando e Beibel ku kurason humilde i ku aktitutnan sumiso. E obra di spiritu santu ta impulsá nos na hasi orashon, e ta siña nos loke nos mester bisa i asta ta papia atraves di nos, di akuerdo ku Mateo kapítulo dies, versíkulonan diesnuebe i binti, Romanonan ocho, versíkulo diesinku i Galationan kuater, versíkulo seis. Si nos entregá nos bida na Kristu, kere den Su Palabra i reklamá pa medio di fe Su promesanan, nos lo biba den presensia di Dios. Anto ora nos someté nos bida na e Embahador personal di Kristu, nos ta buska Su gloria i ora nos hasi orashon, Kere i reklamá e promesanan dje Spiritu. E lo keda deramá riba nos na abundansia. Dios ta skrudiñá tur e pensamentunan, tur e intenshonnan i tur e propósitonan di nos kurason, di akuerdo ku Promé Samuel dieseis shete, Jeremías diesshete versíkulo dies, Echosnan un, dos versíkulo bintikuater, anto tambe. Revelacion capítulo dos versículo bintitres. Anto ta p'esei Dios conoce tur e deseonan cu Spiritu Santo ta inspira den nos curason, anto kende nos e ora ei ansiosamente ta desea e dia di redencion. Asina Romanonan capítulo ocho versículo bintitres ta bisa nos. Spiritu Santo ta intercede di akuerdo ku e boluntat i e propósito di Dios mediante investigashon profundo di e mente di Dios. Asina Promé Korintionan kapítulo dos versíkulo dies ta bisa nos. Spiritu Santu ta e otro konsolador, e Parakleto ku Juan dieskuater versíkulo seis ta papia di dje. Esei ta esun ku ta defendé nos kousa dilanti Dios i di mesun manera tambe ku Kristu kende ta nos promé Konsolador ta hasi komo abogado pa nos dilanti di su Tata, di akuerdo ku Promé Juan kapítulo dos, versíkulo unu. E lès di e siman aki ta siña nos ku e fundeshi di orashon bíbliko ta enserá pidi Dios pa su sosten i yudansa mediante presensia di su spiritu santu komo muestra di nos konfiansa den dje. E ta sigui bisa nos tambe ku e fundeshi mester ta basá ku nos kerementu mester ta basá den eksistensia di Dios i den su tierno, amoroso i afektuoso kuido. Dios tambe ke pa nos reklamá su promesanan. Pasobra e ta fe sin morto, sin obra ta morto. Mediante fe nos ta hasi Dios bira aktivo na nos fabor i tambe ora nos ta hasi orashon, Nos mester pidi Dios deramá su spiritu santu kende ta konvensé nos di piká, di hustisia i di huisio, di moda ku nos por ta salbá di morto, esei kual ta e pago di piká. Si nos ke ta un berdadero, nos ke tin un berdadero bida spiritual, Anto arepentimentu i orashon ta indispensabel pa nos bida rebibá i tambe indispensabel pa agradá Dios. Anto un dje formanan mas signifikante pa eksperimentá un bida devoshonal mas profundo ta di meskla orashon ku estudio bíbliko, formando asina un ambiente den kual e spiritu ta papia na nos kurason pa atraé nos mas serka di Kristu. Anto ora nos ta hasi orashon, nos ta papiando ku Dios, anto ora nos ta lesa Su Palabra, Dios ta papiando ku nos. Anto di e manera aki Spiritu Santu ta impreshoná nos mente pa krese spiritualmente, e ta lanta asina e deseo di nos kurason pa konosé Kristu mas profundo. Spiritu Santu ta habri nos kurason pa nos por risibí e bendishonnan di mas riku di Dios. Señor Dios ta e dador di tur bon regalo segun su rikesa den gloria di Kristu Hesus. E ta hasié na tur esnan ku ta kana den rektitut. Asina Filipense kapítulo kuater versíkulo diesnuebe, Salmo 84 versíkulo 11 i tambe Santiago kapítulo unu versíkulo diesshete ta bisa nos. Pues nos ta mira ku Spiritu Santu mes lo intersedé na nos fabor konforme e boluntat di Dios pa nos por ta den Su presensia. Basta nos spiritualidat ta guiá dor di e manual di Dios, esta Beibel. Hesus mes a bisa ku e úniko manera pa nos di bèrdat por hiba un bida bon ta di pertenesé den dje i su palabra keda den nos, di akuerdo ku Juan kapítulo diesinku, versíkulo dos i tambe versíkulonan shete te ku dies. Hasiendo esei, Kristu lo biba den nos i nos ta bira partisipante di su naturalesa divino, di akuerdo ku segundo Pedro kapítulo unu, versíkulo kuater. Nos pensamentu ta keda Identifiká di tal forma ku e boluntat divino, di moda ku nos petishonnan lo ta hasí únikamente den harmonia ku e boluntat di Dios. Asina Promé Juan kapítulo sinku versíkulo dieskuater ta bisa nos. E fundeshi di orashon bíbliko nos ta kuminsá ku bisa ku ta di pidi Dios. Pa nos orashon ta basá riba nos pleno konfiansa den Kristu, pa yuda profundisá nos komprenshon di loke ta nifiká bin serka Dios sin temor i sin reserva, pa asina nos por hasi orashon segun e boluntat di Dios. Anto ora nos pidi tambe pa e Spiritu Santu por ta deramá riba nos, esei ta pa nos, pa e por yuda nos pa reklamá Dios su promesanan i pa nos tin un eksperensia mas profundo ku Hesus. Anto opservando Hesus den orashon nos ta nota ku Hesus. a rekonosé ku orashon tabata esensial den su bida spiritual, di akuerdo ku Lukas kapítulo 11 versíkulo 1. Hesus tabata tin lugánan, momentunan spesífiko pa hasi orashon, di akuerdo ku Marko kapítulo 1 versíkulo 35. Regularmente Hesus tabata hasi orashon na bos haltu, di akuerdo ku Hebreo kapítulo 5 versíkulonan 7 i 8. Hesus tabata kompletamente entregá na e boluntat di su Tata den tur su orashonnan, di akuerdo ku Mateo kapítulo 26 versíkulo 39. Anto, despues ku Hesus a kaba di eksponé e idealnan dje Reino di shelu den Mateo kapítulo 5 versíkulonan 21 i tambe den tur e versíkulonan kuminsando for di kapítulo 5 versíkulo 21 te kapítulo 7 versíkulo 6, e ideanan Dios ta duna e idealnan di e Reino di shelu. Anto ora el a kaba eksponé nan, Hesus a dediká sobrá di su sermon na presentá e medionan mediante kua e siudadanonan di su Reino por hasi ku e birtutnan noble aki ta forma parti di nan bida. Esei di akuerdo ku Mateo kapítulo 7 versíkulonan 7 te ku 12. Pues ora nos ta hasi orashon, nos tin ku pidi Dios, kende ta bondadoso i miserikordioso, pa bira aktivo na nos fabor i pa nos por risibí su donnan spiritual, di akuerdo ku Lukas kapítulo 11 versíkulonan 9 i 10. Es desir, orashon ta e medio establesé divinamente pa eduká nos deseonan i diskubrí kua ta e boluntat di Dios respekto nos deseonan. E berdadero propósito di orashon ta pa produsí un kambio den nos di moda ku nos ta anhelá tantu nos ke komo nos hasi pa e bon boluntat di Dios, di akuerdo ku Filipensenan kapítulo 2 versíkulo 3. Ora nos komprondé nos propio inkapasidat, nos por pidi Dios forsa, su poder divino ku ta nesesario pa nos por vense tur nos aflikshon i tribulashon. E úniko kondishon ku Kristu ta menshoná ta ku nos petishonnan mester ta den harmonia ku e boluntat divino. Asina Promé Juan kapítulo 5 versíkulo 14 ta indiká nos. Asina ku pa fe nos por supliká pa tur e promesanan den Beibel i risibí e donnan spiritual ku Segundo Korintio kapítulo 1 versíkulo 20 ta indiká nos. Pero tin algun otro kondishonnan ku nos mester kumpli kuné pa por risibí loke nos ta pidi. Nos mester pidi na promé lugá den nòmber di Kristu Hesus, di akuerdo ku Juan kapítulo 14 versíkulo 13 i tambe Juan 16 versíkulo 23. Nos tin ku pidi pa tin harmonia entre e rumannan. Asina Mateo 18 versíkulo 19 ta bisa nos. I nos mester kere, di akuerdo ku Marko kapítulo 11 versíkulo 24. I nos mester warda e mandamentunan, di akuerdo ku Promé Juan kapítulo 3 versíkulo 22. Pues, e fundeshi di orashon bíbliko tambe ta enserá kere. Di akuerdo ku Santiago kapítulo 1 versíkulonan 6 te ku 8, pidi ku fe ta nifiká kere den e eksistensia di Dios i den su tierno i amoroso i afektuoso kuido, kual ta inkluí ku nos mester dependé di Dios i konfia ku e lo skucha i kontestá nos orashonnan. Dios no ta garantisá nos ku e mester kontestá nos deskonsiderashon i nos egoismo, sino Dios ta garantisá ku e ta harmonisá nos deseonan ku su propósito. E mente dudoso ku no ta leal na e Palabra di Dios no por entregá su mes por kompleto na Dios. Anto eventualmente l'e opta. pa desobedensia i no por risibí asina ningun dje promesanan di Dios. Pasó e no ta konfia den loke Dios a bisa, di akuerdo ku Santiago kapítulo uno versíkulonan sinku i seis, Hebreo kapítulo diesun versíkulo uno tambe. Hebreo kapítulo seis diesocho ta bisa nos ku Dios no por no por papia mentira. Anto Lukas kapítulo uno versíkulo 37 ta bisa nos nada ta imposibel pa Dios. I Hesus mes ta meskos ayera, awe i mañan. Hebreo kapítulo diestres versíkulo ocho ta bisa nos. Anto ta p'esei nos mester sabi ku fe, es desir kere den Dios, ta move e brasa di nos Omnipotente. Di akuerdo ku Marko kapítulo dieskuater versíkulonan 35 ku 36, Hesus su orashon tabata destaká e teribel sufrimentu i agonia ku e mester a enfrentá. Su teribel agonia tabata peor ku morto, ya ku e mester a karga e pikanan di henter mundu. E kopa tabata e separashon di e pikanan di humanidat ku e pikanan ku humanidat a produsí entre Hesus i su Tata na Kalvario, kual tabata nesesario pa salbashon di humanidat. Anto ideanan Hesus a reafirmá su deseo di hasi tur loke su Tata tabata ke. Hesus a sklama i yora pa su Tata salb'é for di morto, i e a wòrdu tendí pa motibu di su piedat. Hesus, siendo Yu di Dios, a siña obedensia dor di e kosnan ku e a sufri, butando asina un ehèmpel pa nos tambe. Hesus tabata konsiente dje kosto dje piká, dje pago di piká, ku ta inkluí hasi e boluntat di su Tata. Asina Hebreo kapítulo sinku, versíkulonan shete te ku nuebe ta indiká. Hesus a kere tambe ku su Tata lo laga su kopa pasa, pero no manera e tabata kier, sino manera su Tata tabata kier. Asina Mateo capítulo 26 versículo 39 anto Marco 14 versículonan 35 i 36 ta indiká nos. Anto ta p'esei mes Hesus a eksortá nos pa biba segun e prinsipionan dje Reino di shelu i segun e prinsipionan tambe dje lei divino. Asina Mateo capítulo 7 versículonan 21 te ku 27 ta indiká nos. Dikon? Di moda ku tur loke ku nos, ku nos ku ta siudadanonan dje Reino di shelu tin mester, nos por risibí ku solamente pidi ku fe i den armonia ku e boluntat di Dios, nos Tata Selestial, i tambe kere ku nos ta risibié. Asina Marko kapítulo 11 versíkulo 24 ta bisa nos, anto tambe Hebreo kapítulo 11 versíkulo 6. Un otro kontenido di e fundeshi di orashon bíbliko ta reklamá e promesanan di Dios paso tur nos fe lo ta en bano si nos no reklamá e kosnan pa kua nos a hasi orashon. Nos énfasis mester ta riba e boluntat di Dios, kende ta tende tur loke nos ta pidié, asina ei, a base dje konfiansa ku nos tin den Dios, Nos sa ku nos tin e petishonnan ku nos a pidi di dje. Promé Juan kapítulo sinku versíkulonan dieskuater i diesinku ta bisa nos, No ta bon si ku nos konfiansa no mester ta den nos orashon, ni den nos obranan ni aktonan, sino den Dios. Anto ni sikiera den nos fe, sino den Cristo Hesus, kende no por gaña i ta kapas pa kumpli ku tur Dios su promesanan. Pues nos prinsipio mayó di orashon ta pidi segun e boluntat di Dios. Marko, perdon, Mateo kapítulo seis, versíkulo na versíkulo dies i Mateo kapítulo shete, versíkulonan shete i ocho ta indiká nos. Pero nos orashon mester ta harmonisá di akuerdo ku Dios su boluntat i ta ora nos duna gradisimentu na Dios pa su promesanan ku ta keda kumplí den Kristu Hesus, nos por ta sigur ku Dios ta tende, Dios ta skucha i Dios ta kontestá nos. Juan kapítulo 11, versíkulo 39 te ku 41. E palabra griego pa konfiansa ta paresia òf paresia, no? Anto su nifikashon original ta libertat di ekspreshon. Dilanti e wowo di shelu, no, nos tin e libertat perfekto, e libertat perfekto aki di e palabra paresia, paresia, mi no sa presis kon pronunsi'é, nos no mester retené ni skonde nada pa esun ku konosé i stima nos. Dios mes ta invitá nos pa bin serka dje i rasoná libramente kuné respekto nos nesesidat, nos tristesa, nos goso, nos kuido i temor, pasó Dios ta yen di amor, kompashon i miserikòrdia, di akuerdo ku Santiago kapítulo sinku versíkulo 11. No tin ningun insertidumbre ku no por keda aklará. Asina Hebreo kapítulo kuater versíkulo dieseis ta bisa nos, Salmo sinkuenta versíkulo dieskuater i diesinku tambe ta bisa nos. Nos lo kaba di e forma aki, Nos mayor nesesidat ta e don di Santu Spiritu. Pa supli nos bendishon i nesesidatnan, basta nos ta arepentí di nos fayonan i nos ta someté nos bida totalmente na Hesus bou di inspirashon di Su Santu Spiritu. Den humildat i fe, nos mester konfesá nos pikánan pa keda purifiká di tur inhustisia. Na momento ku nos rekonosé kuantu nesesidat nos tin di Dios i di su grasia, oke, anto mediante orashon sinsero nos por kumpli ku e kondishonnan a base di kua Dios a primintí di duna nos su Santu Espíritu pa nos por ta kapas pa halsa nos, pa halsa Kristu Hesus i pa bira semehante na Su karakter. Spiritu Santu ta kapasitá nos pa sirbi otronan den edifiká e kurpa di Kristu, ku otro palabra, edifikashon di Su iglesia. Kòrda si ku ta atrabes di Kristu Hesus nos tin akseso den un spiritu na nos Tata Selestial. Asina Efesio kapítulo dos versíkulo 18 ta bisa nos i tambe Efesio kapítulo tres versíkulo 14 te ku 19. Hesus a tumba tur barera pa unifiká tur kreyente, sea nan ta hudiu òf nan ta pagano, den un solo famia pa medio di fe dor di su spiritu santu. Anto ningun dje dos gruponan aki di sea hudiu òf pagano, nan mes no por salba nan mes, nunka. Pero tur dos grupo sí ta den e libertat pa bin serka Dios atraves di Kristu su sanger deramá. Asina Efesio kapítulo dos, versíkulo diestres te ku diesshete ta bisa nos. Kristu ta e vínkulo di union i pas, i komo ku nos A ser aserká pa Kristu, nos no mester biba manera gentil ni estranhero, sino nos mester biba manera siudadanonan ku e santunan i ku e famia di Dios. Nos a ser rekonsiliá, nos a ser redimí, nos a ser hustifiká, i nos a ser limpiá dor di e sanger di Kristu. Esakinan tur ta di akuerdo ku Romano kapítulo sinku, nuebe i dies, Segundo Korintio kapítulo sinku versíkulo diesnuebe, Kolosensenan kapítulo un versíkulo dieskuater i tambe Promé Huan kapítulo un versíkulo diesshete. E sanger di Kristu ta vindiká e bon nòmber di Dios i ta prueba di Dios su infinito amor. P'esei Kristu a pidi su Tata pa manda un otro Parakleto. Esta, Spiritu Santu ta e otro Konsolador ku Kristu mes a pidi su Tata manda pa nos, pa e guia nos den tur e bèrdatnan aki i ta revelá nos tur loke tin di bin. Pa asina nos tambe, meskos ku Spiritu Santu, por glorifiká Dios Tata i glorifiká tambe Dios Yu, esta Kristu Hesus. Spiritu Santu ta tuma for di tur loke for ta tur loke loke ta di Kristu pa revelá esaki na nos. Asina Juan kapítulo dieseis versíkulonan diestres te ku diesinku ta bisa nos. Anto ta esaki ta e motibu ku nos, ora ku ora nos ta hasi orashon, nos mester pidi Dios pa e deramá su spiritu santu. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke. Bendishon ruman.